Koj saib lauj kaub nqaij npau npau ntoog nram xwb, ob leeg xwb tab sis puv nkaus lauj kaub na. Noj tsis tag. Txiv laus tseem, txiv laus koj ci nqaij tsi? Nqaij mab los? Saib ob leeg xwb ci nqaij txhiab nqaij ci mus no koj saib. Ub, ntau tiag tiag. Rog tiag tiag yom. Saib mus. Ob tshais peb tshais, tub lab ib tshais nyob nrad. Npaum nkaus li ci rau ob peb leeg no wb ob leeg tuaj xwb na. Wb ob leeg wb ci ciaj tag nrho ib tug mab. Seb nws. Nqaij los ntau mus no. Seb lauj kaub nqaij os. Twb tsis tsaus ntuj lawm wb xyuas tau ob peb nyuag tus no thiab na. Cov loj loj tsis muaj tab sis peb tua tau txaus lawm tab sis tua ntxiv tua ntxiv. Muab coj los hlawv yom. Tsis pub tseg qhov khib nyiab thiab. Pw kiag ntawm tus dej thiab na, dej mas loj tshaj plaws li. Kuv pw nram no, txiv laus pw lub no, tsev tsau taws tom no, taws teeb. No yog kuv rab phom. Tuaj pw hav zoov no mas yuav tsum nqa phom no na, thiab rab npev npis no. Tso ze ze tej no xwb muaj dab tsi ces tsawv nkaus xwb no. Tuaj pw hav zoov mas tsum npaj kom txhij txhua no tso ze no ces muaj dab tsi ces tsawv nkaus ces cig cuag dab tsi xwb riam los nyob ze tej no thiab. Muaj teeb thiab. Yuav tsum npaj txhij npaj txhua no mas tsis ntshai na. Thiaj tau luag na.